Bonjour, rebonjour, sur Chamrou Télé. On va retrouver un petit peu de poèmes, des petits poèmes de Victor Hugo, ici que l'on trouve sur le site intitulé Maison littéraire Victor Hugo. On retrouve les feuilles d'automne à Mademoiselle Louise B. Bièvre. Un horizon fait à souhait pour le plaisir des yeux. Alors là, il y a déjà une première faute d'orthographe. Pour le plaisir de yeux. Évidemment, c'est DES, citation de Fénelon. J'en profite aussi pour corriger au passage, évidemment, car une maison littéraire qui se veut littéraire et qui fait des fautes d'orthographe, carton rouge pour cette maison littéraire. Ça commence bien. Je continue. Oui, c'est bien le vallon calme et sombre. Ici, l'été plus frais s'épanouit à l'ombre. Ici durent longtemps les fleurs qui durent peu. Ici, l'âme contemple, écoute, adore, aspire, et prend pitié du monde étroit et folle empire, où l'homme, tous les jours, fait moins de place à Dieu. Une rivière au fond des bois sur les deux pentes, là des ormeaux brodés de 100 vignes grimpantes, des prés où le faucheur brunit son bras nerveux, là des saules pensifs qui pleurent sur la rive, et comme une baigneuse indolente et naïve, laissent tremper dans l'eau le bout de leurs cheveux. Là-bas, un gué bruyant dans des eaux poissonneuses, qui montre aux passants les pieds nus des faneuses, des carrés de blé d'or, des étangs aux flots clairs, dans l'ombre, aux murs de craie et des toits noirs de suie, les ocres des ravins déchirés par la pluie, et l'aqueduc au loin qui semble un pont de l'air. Et pour couronnement à ces collines vertes, les profondeurs du ciel, toutes grandes ouvertes, le ciel bleu pavillon par Dieu même construit, qui, le jour remplissant de plis d'azur l'espace, semble un dais suspendu sur le soleil qui passe, et dont on ne peut voir les clous d'or que la nuit. Oui, c'est un de ces lieux où notre cœur sent vivre quelque chose des cieux qui flotte et qui l'enivre, un de ces lieux qu'enfant j'aimais et je rêvais, dont la beauté sereine, inépuisable, intime, verse à l'âme un oubli sérieux et sublime de tout ce que la terre et l'homme ont de mauvais. Si dès l'aube on suit les lisières du bois, abri des jeunes faons par l'âpre chemin dont les pierres offensent les mains des enfants, à l'heure où le soleil s'élève, où l'arbre sent monter la sève, la vallée est comme un beau rêve, la brume écarte son rideau, partout la nature s'éveille, la fleur s'ouvre rose et vermeille, la brise y suspend une abeille, la rosée une goutte d'eau. Et dans ce charmant paysage où l'esprit flotte, où l'œil s'enfuit, le buisson, l'oiseau de passage, l'herbe qui tremble et qui reluit, le vieil arbre que l'âge ploie, le donjon qu'un moulin coudoie, le ruisseau de moire et de soie, le champ où dorment les aïeux, ce qu'on voit pleurer ou sourire, ce qui chante et ce qui soupire, ce qui parle et ce qui respire, tout fait un bruit harmonieux. Et si le soir, après 1000 errantes pensées, de sentiers en sentiers, en marchant dispersés, du haut de la colline on descend vers ce toit qui vous a tout le jour, dans votre rêverie, fait regarder en bas, au fond de la prairie, comme une belle fleur qu'on voit. Et si vous êtes là, vous dont la main de flamme fait parler au clavier la langue de votre âme, si c'est un des moments doux et mystérieux, où la musique, esprit d'extase et de délire, dont les ailes de feu font le bruit d'une lyre, réverbère
en vos chants la splendeur de vos yeux. Si les petits enfants qui vous cherchent sans cesse mêlent leur joyeux rire aux chants qui vous oppressent, si votre noble père à leur jeu turbulent sourit, en écoutant votre hymne commencer, lui le sage et l'heureux, dont la jeune pensée se couronne de cheveux blancs, alors, à cette voix qui remue et pénètre, sous ce ciel étoilé qui luit à la fenêtre, on croit à la famille, au repos, au bonheur, le cœur se fond en joie, en amour, en prière, on sent venir des pleurs au bord de sa paupière, on lève au ciel les mains en s'écriant « Seigneur !» et l'on ne songe plus, tant notre âme saisie se perd dans la nature et dans la poésie, que, tout près, par les bois et les ravins cachés, derrière le ruban de ces collines bleues, à 4 de ces pas que nous nommons des lieux, le géant Paris est couché. On ne s'informe pas si la ville fatale, du monde en fusion ardente capitale, ouvre et ferme à tel jour ses cratères fumants, et de quel air les rois, à l'instant où nous sommes, regardent bouillonner dans ce Vésuve d'hommes la lave des événements. 8 juillet 1831, poésie donc de Victor Hugo sur le site de la maison littéraire de Victor Hugo qui se trouve donc dans la Bièvre, et ici c'était donc une poésie, la poésie numéro 34 tirée des feuilles d'automne, et donc ici lu en version Chamroux, voilà, version Chamroux télé. Je vais le temps de me retrouver, voilà, je suis là, 7 minutes, toi. Et suite à un prochain numéro, j'ai essayé de recopier le texte en bas, comme ça tu peux même avoir le texte et le son. Le son est, tu te rends compte, le texte et le son, magique quand on veut suivre le son évidemment et le texte. Suite au prochain numéro sur Victor Hugo TV.